Ydych chi erioed wedi ystyried beth sy'n digwydd yn y Senedd? Y Senedd yw'r lle mae penderfyniadau mawr yn cael ei wneud dros Gymru. Pethau fel iechyd, addysg, trafnidiaeth a'r amgylchedd. Yr holl bethau sy'n effeithio chi o ddydd i ddydd. Ar hyn o bryd mae 60 aelodau o'r Senedd, neu ASI i fod yn gryno. Ond cyn bo hir, bydd hynny i gyd yn newid. Ar ôl yr etholiad ym mis Mai 2026, bydd 96 o aelodau o'r Senedd, ond mwy am hynny nes ymlaen. Dechreuodd y Senedd yn fach. Nôl yn 1997, fe ddleisiodd y pobl yn Cymru o blaid sefydlu Cynulliad Cymru. Gwnaeth gyfarfod am y tro cyntaf yn 1999. Dros y blynyddoedd, mae'r Senedd wedi derbyn mwy o bwerau ac erbyn 2020 trodd yn swyddogol i fod yn Senedd Cymru. Dyma'r proses o ddatganoli. Cymru yn cael mwy o bwerau dros ei penderfyniadau cam wrth gam. Heddiw, gall y Senedd gosod rhai trethi a ddeddfau ar gyfer Cymru, materion oedd arfer yn cael eu penderfynu yn San Steffan. Yma yng Nghymru, gellir gwneud penderfyniadau ar unrhyw beth nad yw wedi cadw yn ôl yn Senedd y Deyrnas Unedig. Felly ie, y Senedd yw eich Senedd yn gwneud penderfyniadau yng Nghymru dros Gymru. Dilynwch am rhan 2 i ddarganfod pa bwerau sydd gan y Senedd.